Ja, tá sé go jazz nach Ghail. Is Misha Lucia Atencia, agus isas Galicia in thuiscin na Spáine me, agus isas Ceantar na rúra sa Ghearmón Aindrias vogel, agus tá séise ag marachtain an seo le 5 bliana is féthe, nó mar sin agus Misha le féthe bliana, tó Galísis, Gearmánis, agus Gaeilge acu go bunúsach. Tá sé go hindach. Misha an tréim, puff, puff, puff. Misha an nádúrtha, woof, woof, woof. Is bralin teangacha. Ach, Tommy de giri golóir tacaíocht a thuirdan leanaí leis an Gaeilge. Agus bí mi digóni ag imirt agus ag labhairt faoin na rudaí ag mi nniu rudaí agus ag úsáid na focail. An bhí locra sort a bhrean deir an mami. An bhí locra sort a bhrean? Cahamid golóir amal leis na leanaí. Mar ceapam sin ceanna na príomhrudaí. Ámacha hafló, agus bín an rud is díise I mothúram faoi leanaí a thógáil an seo sa Gaeltacht nó go bhfuil na leanaí tocaí ag an pobal. Tá na leanaí ag fós go nádúrtha leis an teanga. Ní bheoga, thua sé an chlann. Sin padar, sin sean. Tá cúpla cóirla gom do dhuine bheith ag irí leanaí a thógáil trí Gaeilge, agus an chiad rud no an Gaeilge a labhair tan bertis mejor mos féidir agus an dara rod a bheith ag túr rodí donna leanaí as Gaeilge na haghaní go léir labhair, clifí, a choirí norún as Gaeilge agus na cartúin as Gaeilge amháin agus a bheith ag caithfh amal leis na leanaí. Ag imirt lóp agus ag labhairt lóp agus go mé golóir amal is prí ag na leanaí as Gaeilge. Agus gan dát, mos féidir leat, bhfuil go dtí an Gaeltacht.